Tripura hasteni Tiprasa kami rogo bo haino khoroksano tei khoroksa nasra laimani, sikri laimani tei bwtharnani chaitok laimani mangpili kasai phaiyoka haino hai breaking news wngwi. Koktwma wngkha Jiraniakhola amchaini Saidra ADC village ni bising khopjaknai ADC village ni chairman Nirud Debbarmani nogo nokhlao manukha thaisa kwlaijak boom. Saboba khitarkha, tamungwi khitarkha, tai sikrina bagwi da berai kwlangkha saimanya. Tang salni hor kuthugo boom khiklai kwlangkha, phungai kheno mankha chairman Nirud Debbarma. O koktwma khwnamani yagulono logi logino phunga siri siri phai nai phaikha MDC Ganesh Debbarma, sub zonal ni chairman Kripesh Debbarma songrok. Phaini belai khe wanajakmani kok sai khwnarkha, tei khoroksa tei khoroksano nasra laimani takbo kakjak yakho. Tripura hasteo joto borokni langmano secure aswk kwrwi kho hai hwnwi no khuk khengkha Ganesh Debbarma, tai obo hai samung sitra khainai rokno romnani bagwi koi kha. Ai sok paikha aro o naimwthang rok bo haino phai a boom no tlangwi thang paikha. Phiyaba o boom khitarjakmani perliya eba periya jat da a boom, abo tabukbo saimanya kho, forensic lab o tlangwi naimani ulono saimanai a boom kwthang da eba ahaino sikri dorop da. Phiyaba obo hai khe khoroksani nukhungo thangwi boom khiklaima bai belai kheno kirilaijak, tai obo hai halok achaimani no rwksawi nai amchaio bo haino ur nanglaijak tabuk Saidra amchai. Obo hwnkhe horni 9ta o chini tin saka o kaisa sobdo khnakha. Hwnkhe tin saka sobdo khnamani pore hwnkhe chwng khe uansukha tamo koi bwlai kwlaio hwnwi. Hwnkhe koi bwlai kwlaiya, chwng khe abono hwnwi uansuk kunu sai se maya twi hwnwi hwnkhe ani bwsa tini phungaiwi tuition thanani swkang sachina hwnwi thangkha khe ani bwsa nok ungkologo manwi phaikha. Nok ungkolok manwi phaikha hwnkhe ang bo kisa bazar rok hati khaiwi phaidrobo ani bwsa ano o boom no romwi tubuwi o baba bo tamo hilik hwnwi sapaikha. Hwnkhe hilik hwnwi sapaikha ang phatsa nugwi rwkha, "Oma o boom se, boom se," hwnwi khitarwi ko tabuk o gana o no tonjak o boom no. Rogo. Phungo khe bahai khe koita somoi rogo sai mankha? Phungni hwnkhe thasingo 7:45 rogo ani bwrwima sachina hwnwi thangphuru. Obono bo saimaya wngwi chwrai romwi twi phaikha hwnkhe ano phunuk phaikha hwnkhe ang nukha hwnkhe no obo boom se hwnwi yakarwi yakarwi hwnwi yakarwi gorok ri rwkha ta kok borokno tabuk. Thana rogo ja janokha? Thana o janokha chwng, chini Radhapur PS o janokha. Phada phaikha? Phaikha no tabuk chini. Thana ni police rok phaida nai thangkha? Thana ni police khe to phaiya kho, phai tongo tabuk sak. Tamo rok hwnwi uansuk no omo hai khe boom rok khite man nugwi? Obo hai khe to ang khasukma hwnkhe chwng to dophano nainai, chwng Tipra Motha khai tongo, chwng ang Saidra VC ni chairman wngwi chwng samung khai tong, kaham khai tongmani bisingo borok chajakya na kebengmani digi o tei kaisa birodhi party obo hai khe khlai mano borok. Hwnkhe bo biyangni boom sokpaina ba? Abo hai rok khita mani kunu sondoho sabo rok khita abo hai rok dharana rok to tong? Obo to tabuk sak jehetu dharana to kwrwi, oroni koyekjon khlainai tongo, borokno borok tubui khlai kena. Buini parani borok kundino ani nokno siniya ba parani biyang biyang tong bo siya, bo oro tongwi control khai samung khlai kena hinwi ang kha chongo. Chairman? Saidra VC ni wngwi ang chairman. Bung tamo khe? Niru Debbarma. Para khe bo? Para Khutamarano. Ward nong 2. Iko thanani theke khobor mankha, Niru Debbarma nogo boom kaisa klai tongjak hinwi. Ei obo khobor manwi chwng tok phaikha. Ei iko boom chwng twi rwi tabuk recover khai naigana chwng authority, chini authority bai kok salai. Pore tamo borok tamo step na abono nainai ta. Bo somoi rogo khna khna sir no? Oi to khnakha just adha ghontar age khnakha ta. Tamo hai boom rok wngna bo? Abo yago tangmani, yago tangmani no, ino to se wngwi ya, ya tangmani boom ta. Omo mung khe Khutamara. Khutamara na? Khutamara. Bo hai. Obono twi to actually nainai criminally inquiry khai nainai sobo actually tamo karon obono ta tabuk to saima glak. Pore chwng inquiry khaina pore naigana ta tamo porjonto wngman. Thik ase. Hambai. Tini chwng oro Khutumara kamio chini takhuk Niru Debbarma, hai khe bo village ni chairman. tabuk chini je apatoto je monitoring committee ni chairman, bini nogo miya horo, mane tini je thanai hor, o horo prai 9ta khe 9:30 bo haio borok niji chwng khna oro phai khna bai borok bo thuya kho. O phai jorao bum khitarwi kwlang thangkha. Je bini nok o bum khitarmani motamoti idea hwnkhe kisa kuthuk khai tongmani bagwi ayang twi khitar khna chini idea abo tin saka o kwlaimani bagwi perliya. Hwnkhe aboni bagwi tini aiwi chwng thik sai mankha je nokni bini chini takhuk nironi sajwk. Bo swtwina hinwi ongkhorkha hwnkhe aro bum nukha, bum nugwi bobo siya, bum no khosoi twi phaikha. Twi phaikha hwnkhe aro saimanya ulo nogo tamo hinwi buphano swngbaikha bum. Abo hai khe sai malaima hwnkhe chwng police rokno khobor rwui abo bum no police rok twlangwi thangkha. Oboni bagwi chwng sai mano o jagao obo jara je samung sitra khainai rok. Borokni je bongni je family no mokol mane kena tongo. Hai khe bongni upore kunu byaktigoto sutrota hai rok tong mano, hai khe bo je khoroksa chairman wngwi samung khai tini bono borokni bwkhani mote khlai yani bagwi no borok chajaya rok wngwi mano. Oboni bagwi chini je idea hwnkhe oro chwng swrai swrai obo kaisa themrang hai khe samung sitra khainai rok borokno khlai khna. Obo hai kheno chini dharna khlai chwng tabuk. Obo hai khe area o tabuk jotono kiri koro hai wnglai tongo, karon obo bum twi saimanya o bum tabuk chwng police rok je identify khlaimani pore se chwng saimani borokni yago chwng already bum yapri rohorlaikha. Oboni bagwi chwng tini phungo khobor mani o jaga chwng visit khlaio. Ani logi tongo oro chini Khumulwng sub zone ni chairman Kripesh Debbarma, omo hai khe chini Mandai chini district tai block committee ni leader rok tongo, area ni joto borok rok tongo ne, chwng omo hai khe phaiwi joto no naiphimani thik thik no obo bum tar bai rapjak, obo hai khe chwng tabuk thana rwi rok. Kunu sondeho rok to tong borok rok no sabo khaite to abo hai. Nukya oi to chwng kebo no sondeho to khlai maya. Tabuk obo hai khe tamo uansugwi khlai kha, abo se chwng nukya oi chwng je borokno chwng oko khai phano chwng abo onuman hai khe rok chwng sai maya. Tamo khe chwng o jaga o tabuk swk jora chwng je malikni kok tei malikni kok sao no chwng abo borokni tini kunu bom hai samung to abo sai maya, tamo khe chwng oro mankha chwng tabuk swk jora khai abo kaisa party ni hai khe bo chairmanship khlaimani.